Jotono lamsugo norok joto ani YouTube channel nai tongmani bagui norono belai ke paiplaya hamjakma tei chibaya phoru norok kano support khaimani bagui tei okok thairokno tiprasarokno khnarimani bagui joto nai tongnai rokno norokno lamsugo tinini haisari kwchangni jorao chwng analysis chwng cheri naithai klaio o jorao okokno kisisa norokni bwskango share khainani bagui ang norok bai baithang kwrwng phaimani naidi chwng tabuk bwskango ADC election na thangui tongo ADC election o chini batainai kwbangma no wngnai mainly hingka khe chini BJP party CPIM Tipramotha o tinta no Tripura o hingka khai kotorkuk khe nukjagui tong abo sudu titi ADC ni bagui sai tongkho ang titi ADC Tipramotha chalogui tongo bobagrani tei dulmung bai tabuk Tipramotha tui tongmani bisingo tam khlaika norok jotono nugui tongo si tongo titi ADC o bwswk phan phai amo jotono saimano tei aro kwtal khe swnglainani kuno question kwrwi titi ADC o rang rohojakmani besi kwbang wngya 1000 chei kaya 1000 crore kaya ta abo baino titi ADC elaka kotorma o cholui tong kemni jagao jemamani rang bai lama swnamjagui tongo kwbangma chini MDC rok bai MDC ni fund rok bai elaka develop khlaijagui tongo je mansak joratwi tei kwbangma titi ADC ni bisingtwi bill pass khlaijakma rokbo chwng nugui tongo romdi chini police bill tei direct funding tei nini kwbangma project koto rohorwi jotono bill pass khaijak titi ADC no haite bill pass khaijak nini customary law amrokbo jotono titi ADC ni bisingtwi bill pass khai rohorjak amongkha titi ADC ni khomota ba je power o tongnai rok borok bill pass khaimani hingkhai o jorao chini kwbangma Tiprasani bisingo no BJP khlainai rok belai ke mokol chwnglai tongo bwskani salo titi ADC no hapang khlainani bagui tei takuk bukuk siniyawi nijini dophano siniyawi no kwbangma jagao manthai rok seplaijagui tongma rok seplalai tonglaima rok chwng jotono nugui tong amongkha titi ADC ni koktwma tei bwskango joto lukurok saimano sabono chongnai sabono chongya titi ADC hapang khanani bagui phiaba neta saichung oro hapang khaimia oro o jonosadharon baisi hapang khao tei kaisa kok chwng bobagrani twiphang bai chwng belai ke thansa o tongo chini bebak bwskangni thinang no chwngno phunugui tono thinang phunukmani loge no samung bo khlaijagui tongo chini Tiprasa accord khlaijagui tongo tei chini kwbangma sikla bodol rokno kaham sep sap baire rogo rohorwi tongo amongkha titi ADC ni bobagrani tei dulmung bai samung khlaijagui tongo hingkhe tabuk kok wngkha khe chini BJP rok cham khlaika borokno bo chwng question mark tisanai borok central o bo BJP no tongo Rajya Sarkar o bo BJP ni tong Tripura rajya o BJP no khomota tabuk tui tong chini rajya o
chini state o government of BJP government of India je samung khlai tongo amo lukurok ni bagai perfect na perfect ya lukurok ni bagai perfect the ya amo joto lukurok comment khai sadi pheba ani joratele ang perfect jagya means satisfied ya sung Tiprasarok because sini the rights tongmani sini Roman script amrok tabuk suk jora implementation khlai jagya ba sungno rijagya amongkha Raja Sarkar je tongnai borokni felor tei kaisa hingkangkai student rok belai bibranto nangmani tabuk suk jora scholarship supungoi joto student rok no rijagya amokai BJP rokni felor Tiprasa accord tabukbo implementation khaijagya amongkha BJP rokni felor tangi hingkangkai amrok wngkha kotor imang Tiprasarokni permanent solution khlaijagya rijagya mani teibo tongkho ADC hapang kwbangma bill pass khai borok songsoro bill pass khai rohomani Raja Sarkar kaisa phono a bill rok pass khlaijagya amongkha state ni BJP rokni felor hingkai sung sabono songnai sabono songya amo lukorok kahama khaino saimano haisi teibo kwbangma borok swkango imang phunugui tei phaimani tongo borok boot sanpro pheba amrok mungsa khlaijagya aboni bagui no ang kobokna muchungo joto Tiprasarokno thansa wngwi phaidi chwng chini bwskango TTA ADC election tongo chwng joto bobagrano naharwi chwng Tipramo thao chwng vote rwlainai tawansukdi je Tipramo thano vote ribu hwnwi amongkha bobagrano chwng support khaimani bobagrano phan ragnamani bobagrano chwng logi rimani mari hinui jotono khaklainani bagui ang norokno koijao ta hingke teibo norokno ang sana muchungmani hingka ke naidi chini bipin BJP ni Jonojati Morcha ni state president secretary botam sakaba ang BJP ni bagui jan rima noni saw ang party ni bagui BJP party ni bagui jan rima noni saw are nung BJP party ni bagui se jan rima no pheba Tiprasa ni bagui jan rimia ni logi Tiprasa kwrwi haisi bobagra sai tongo always no bo sawo ang Tiprasa ni bagui kus na kus ri kalangnai amongkha bobagra ni promise and tabukbo bo BJP bai state nini agreement wngphano ba alliance wngphano central ro tabukbo BJP ni against no kok saima tong why because sini je naimani sini je demands tongmani amopor fulfill khlaiya aboni bagui se Tiprasaro deprive tongo tabuk o deprive sabo khlai hingka kai BJP hapang BJP Sarkar rok kai Tiprasarokno belai ke thwngwi tongkha haisi belai ke thwngwi tongkha chini Roman screen ni bagui kwbangma chera rok chung khorang tisaka pheba abo foreign ni language abo hairokno hini tong hingke te kaisa ang kok sana muchungmani hingka ke bono logi rwui chini hejamarani Binod Debarma Mr. Angno kaisa kok sana muchung nung tam saba nung samani ke mo haike saw je ras amal ni simi jeta chung kok thai je sui phaio a kok thai no chung use khaina nangnai
आरे मूर्ख नोंनो सुइ फुनुग्रादि बाहाय किनि बुमुं जारिमान जे आ कक थाइबाय आबो बाय जों तंखांखाय जों बसुक तलाव कलगै थां साइदेमान ओंखाय नों तिप्रासानि काहाम नाया तिप्रासार जतनो रोमान स्क्रिप्ट से कंफर्टेबल नो दे जतनो सुइथगै दङ निने बसाबतिर जत इंग्लिश मीडियम परि दङ तै नों मोबाइल बो नों जतनो रोमान स्क्रिप्ट बाय नों यूज खालाय दङ तै निनि ऑफिशियल होंदे नों एप्लीकेशन दिमानि जतनो रोमान स्क्रिप्ट इनका मो तिप्रासारकनि थिनां परमानेंट सल्यूशन नै जे जों दाबिद खालाय डिमांड खालाय दङ आरे बाबा नों बर जागा तंको तामासो मूर्ख नों तिप्रासार तै कुनु फनो साइमिया कम से कम नों आबाबो साइमाना नांनाय बिलायना जोंनि जेराव ताबुक ताम यूज खालाय दं बो वाटो यूज खालाय दं बो स्क्रिप्ट नो यूज खाय दं आम तो नों साइमाना नांनाय 100% no 99.9% no रोमान स्क्रिप्ट यूज खालाय दङ आबनि बगे आं जत तिप्रासारनो कबकनाय ओ कक थाइरकनो तै आंदोलन खायनानि बुबाग्रानि तै फां बुबाग्रानि तै दुलजाक जत चिनि तिप्रासारक सिमिसे ओ मनो आंदोलन खालायो बीजेपी तिप्रासाया नि सीपीएम तिप्रासाया हेसि और आंदोलन खालायने जतनो आंदोलन खालायो चिन तिप्रासा तिप्रा बुबाग्रानि तै दुलजाक मथारो बाय जतनो वानसो नांथुं बसकानि सालनो काहाम तुमनांथुं हामबाय।